بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер МигӀражалъул бицун кканаха. Нилъеца цебеги бицана, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀоцебесеб лъабго соналъ, жинхъе уже вахӀю бачӀаралдаса лъабго соналъ бахчун букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьаб ислам, бахчун гӀадамалги ахӀулел рукӀана, цӀакъ цо божарал чагӀи, цӀакъ цӀодорго халкъ. Хадуб лъабго сон ун хадусан, уже ункъабилеб соналда жаниб аварагас тӀатун исламалде ахӀизе бащугьана. Дилан Маккаялда тӀатун исламалде 10 соналъ ахӀанха аварагас, Маккаялда вуго гӀамияцаха. Маккаялда аварагас гьижра гьабилелде 13 сон бана, тӀоцебесеб лъабго сон вахчун, хадусеб 10 сон загьир гьабунха исламалде гӀадамал ахӀун. Гьелъул бицине буго нилъеца жакъа дагьаб гъол доре-доб хӀежалде рачӀунел батӀа-батӀал къабилаби гӀарабазул, рикӀа-рикӀадасанги рачӀун гӀарабазул, киназего гьагъаб тӀатун исламалде гӀадамал ахӀулеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъол ахӀана исламалде. Гъозде гьарана, гъол ТӀаифалде араб мехалъ, гъозде, ТӀаифалде авараг араб мехалъ аварагас гъозде гьарараб гӀадилан, гьаб исламги босе, жинде кумекги гьабе. Гьединан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уже тӀатун исламалде ахӀулеб мехалъ, щибаб гьагъаб хӀежалъул сезоналъ, гьагъаб именно гъол хӀажизаби чӀолебщинаб бакӀалъе вачӀунаанилев, хӀажизабазда хаду-хаду унаанилев гъол чӀолеб бакӀалъ, Минаялда, цинги ГӀарафаялда. Доб бакӀалъ гъоз гьадилан гьарулан къабилабазде, гьаб къабила ккун, къабила ккун, гьоркьоб къабила биччачӀогоха. Цинги исламалдеги ахӀулан, гьединго гьади-гьадинаб къабила киб чӀараб, гъозул чӀей киб бугеб, кирехун гъол ругела лъазабун, гьагъал чӀараб бакӀалъе ун, гьагъадилан, цинги гьагъал базарал, базарадул ракӀарулеб мехалъ гьагъаве ун, нилъеца бицана ГӀуказги, Мажаннатги, Зул-Мажазилаги лъабго базар букӀана гьазул, къурайшиязул. Шавал моцӀалъго рачӀинеги рачӀун, шавал моцӀалдаго, сахаб шавал моцӀалъго ГӀуказалда чӀоланила базаралда. Гьал гӀарабиял киналго хӀежалде рачӀаралщиналха батӀа-батӀалъ рачӀарал чагӀи, гьениса хадуб гьеб Мажаннатил абураб гьеб базаралде унанилан, гьенир гьеб шавал моцӀалъун хадусан, ЗулкъагӀидалъул 20 къоялъ гьенир чӀоланилан. 20 къоялъ гьеб кӀияб базаралдаги чӀун, цинги уже гъораса унанила гъоб Зул-Мажазил абураб гьагъаб базаралде, гьенир уже хӀежалъул заман щвезегӀан гьенир чӀола. Гьагъаб щибаб базаралдеги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, анила гьезда хадув гьел ахӀизе исламалдеги, гьев цӀунизе, авараг жив цӀунизе гьез, Аллагьас тӀадкъараб гьаб рисалат, авараглъи гьес кинабниги халкъалъго щвезабизе кумек гьабизеха. Гьединан хьвадана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезухъеха. Жабир ибн ГӀабдиллагь ал-Ансарияс, радияллагьу тагӀала гӀангьума, бицунебго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, живго, ай баккабалъ гьабуна жиндирго хӀакъалъулъ, жив щивали бицана, гъоб щибалда, ГӀарафалда гӀадамал чӀараб мехалъ доба гъос абунила, нуж кантӀел гӀадамал, жив вугила гьединав чи, жиндирго къавм данде бахъун вугев. ХӀакъ буго, гьал къурайшияца жив нахъчӀвала вугила, гьез жиде гьукъула вугила БетӀергьан Аллагьасул калам дица тӀибитӀизабизе. Гьединан абулан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цогияс бицунебго, жинда авараг вихьана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Мадиналде гьижра гьабилелде, гъол гӀадамал чӀара-чӀара бакӀалъ, гъозда тӀаваф гьабула, гъол сверулаха, гъол гӀадамал сверула Миналда, цоги-цоги бакӀалъ, жинцаги абулаго: «Я гӀадамалила, БетӀергьан Аллагьас нужеде амру гьабун буго, нужеца гьев Аллагьасе гӀибадат гьабейин абун, нужеца гӀахьал чи гьавуге гьев Аллагьасе сундалъунги». Цинги гьагъадиланги абун хьвадила вихьана жинда гъов, гьесда хадув-хадув цоги чи вугоанила, жив ахӀделев: «Я гӀадамалила, гьав аварагасха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру гьабула вугила нужеде, нужерго умумузул дин тезе». Гьадиланги абун нахъа чи вукӀан, гъоса ахӀдела хьвадила вихьана жиндаха. Жинца абуна цинги гьав чи щивила. Аварагасда чӀун гӀадамал, наоборот, аварагас дагӀват гьабураб мехалъ, гьесуе мекъаб бугила, Гьелъухъ нуж божугейила абулев чи, гьагъав чи щивилан абуса, жинде жаваб кьунила, Абулагьаб вугила. Гьагъав кив абураб ракӀаниги, гьагъадилан хаду-хаду вачӀун ахӀдолев вукӀунго гӀадамазде, божугейила гьесдайилаха. Абу ТӀарикъ абурав асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, бицунеб буго гьединго жинда авараг вихьанила, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламаха, гъоб Зул-Мажазил абураб гъоб жоялда, базаралда. Гьединанго живго жиндирго хӀакъалъ гъозе баккаваще гьабула батӀа-батӀал къабилаби гӀарабазул. Жинцаги абула: «Я гӀадамал, нужеца абе ла илагьа иллаллагь, ай нужеца шагьадат битӀе, нуж исламалде рачӀа, нужер, ай, талихӀ букӀина нужее, Аллагьас талихӀ кьела нужее». Гьесда хадув цоги чи вугоанила, жиндир кӀиго гъалги бугев, гьесда ганчӀалги речӀчӀуларгоанила гьес аварагасда. Гьес речӀчӀараб ганчӀаца нахъаса угъдулги аварагасул бидулги цӀун ругоанила. Жинцаги абулаго: «Я гӀадамалила, нуж гӀенеккугила чиясухъ, гьерсихъан вугила гьев». Гьединанги абуха, аварагасда ганчӀалги речӀчӀул. Жинца цӀеханила гьевго гьев щивила абун. Цин авараг щивали цӀехана жинца, гьадин-гьадинав ГӀабдулмутӀалибил васасул вас вугила абунила жинде. Жинца цинги абунила, гьагъ гъосда хаду-хаду, гъосда ганчӀал речӀчӀулавги чи щивила, гьев гьесул имгӀал вугила инсул вац, Абу Лагьабила абунила жиндеха. Гьавго Абу ТӀарикъица, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьаб асул ислам босилезе цебе заманха Абу ТӀарикъил букӀана. Цогиялдасан гьединго, цоги риваяталда бицунебго, цоги чиясда жив вукӀанила, жиндир эменасда цадахъ Миналда гьитӀинав чи вукӀанила жив, авараг вукӀанила, гьединанго гъол къабилаби чӀараб бакӀалъ чӀун, жинцаги абулев: «Я, гьади-гьадинаб пуланаб къабила, жив Аллагьасул Расулго нужехъе витӀарав, нужеде амру гьабизе, нужеца Аллагьасегун гӀибадат гьабугейилан абун, нужеца гьесиеги гӀахьалчил гьавуге абун, нужеца цинги гьеб Аллагь тун батӀияб жоялъ нужеца гьабулеб гӀибадат, хъанчазе гьабулеб гӀибадат, гьебги нужеца тезе, нужеца жиндаги иман лъезе, живги нужеца тасдикъ гьавизе, нужеца живги цӀунизе, жинца гьеб Аллагьасул рахъалъан жив Аллагьас жив витӀараб гьеб дин жинца баян гьабизегӀан киназего». Гьединан абула рагӀанила жинда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединанго ахӀулаха, гьединанго гьесда хадув-хадув вугоанила чи, жинде дав бералги кӀичӀарав, кӀиго гъалги бугев, гъов, гьез нахъаги чӀун хев авараг, гьел ахӀун, гьеб къавм ахӀун, гъоб исламалде ахӀун, гьез жинго хитӀаб кьураб мехалъ гьас абунила, гьаб пуланаб къокъа къабилайила, гьав чи, яс нуж ахӀулар ругила, нужеца Латиеги ГӀуззаеги гьабулеб гӀибадат жибго теялде, гъол хъанчахъазул. Цинги гьев вачӀунгила нужеда бихьичӀеб, нужеда цебе лъалареб къосингун цадахъ, ай, гъозул диналда, гъозда рагӀанчӀебха. Нуж гьесие мутӀигӀлъугел, гьесухъ гӀенеккугела нуж. Гьединав чи вугилев. Жинца цин жинго инсуде цӀеханила гьав чи щивила, гъосда нахъвилълъунавги, гъосул рагӀаби нахъ чӀвалав вугев, гъосги абуна гьав Абу Лагьаб вугила гъовилаха. Ибну ИсхӀакъица бицунеб, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьанже гъоб Киндатилаги Калбилаги букӀун буго кӀиго, Бану ГӀабдуллагьил абураб кӀудияб гъоб къабилалда жаниб бугеб цо кӀиго гьитӀинаб тухумха гьенибе бачӀараб. Гьеле гьел, гьезиеги баккабаще гьабунила аварагас гъоб къабилалъ гьаб кӀиялгоха, гьаб кӀиялго тухумалъе, аварагас гъозде абунила, БетӀергьан Аллагьас цӀакъ берцинаб цӀар кьун бугила нужер дов кӀудияв эменасе, гьаб къабилалъул цӀар, цинги Бану ГӀабдуллагьилабго цӀарха, ва ГӀабдуллагьилаб азул кӀудияв эменасул цӀар къабилалдего лъурабха. Гьадин абуна аварагас гъозде, БетӀергьан Аллагьас цӀакъ берцинаб цӀар кьун бугила нужер инсуе, гъоб ГӀабдуллагьилаб цӀар, нилъеца цебеги бицун букӀана, аварагас абураб, Аллагьасе бищун хириял цӀарадаса бугила ГӀабдуллагьги ГӀабдуррахӀманги. Гьединанги абун, цинги баккабаще абунила гъозе гъос, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, исламха. Гьединанго гъоб Бану ХӀанифатила букӀараб цоги къабила. Гьезие баккабаще гьабунила, Бану ГӀамир бину СагӀсагӀатила букӀараб къавм дой бачӀо, гъозиеги баккабаще гьабунила. Гьаб къавмалдаса цинги, гьаб Бану ГӀамир бину СагӀсагӀатила абураб къавмалдаса чияс гъоб аварагасул исламалде ахӀараб мехалъ абунила аварагасде, дуда кинила ккола, жедеца дуе къоди кьуни, дуца гьеб абулеб жоялъе. Цинги БетӀергьан Аллагьас дуе бергьенлъиги кьуни, дуде данде рахъарал гӀадамалде дандеха Аллагьас дуе бергьенлъиги кьуни жеде, гьениб цо, нилъерго мацӀалда должностго щолебищила дуе бергьенлъи щун хадусан. Гьадин абунила гъов чиясха. Цо амру жеде букӀинищила гьенисали абунила. Аварагас гьезие жаваб кьуна, амру, бокьараб бакӀалъ цо чи тӀадегӀан гьави, бокьарав цо чи те, гьеб Аллагьасул иш бугила. Аллагьас бокьарасе кьолила гьеб. Ай, гъодинабха, нужеца кумек, щиб гьабуни, кумек гьабила, бергьенлъи кьуни цо лъие-лъияб хӀалтӀабада жидер чагӀи дуца тезе ккола. ХӀанчи абичӀин цо букӀунеб щибха. Гьедилан абуна гъос аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги аварагас абуна, гьединаб чинаб лъикӀа-лъикӀаб бакӀалъги бокьараб бакӀалъ бокьарав чи толев Аллагь вуго, жив гурев абунила. Цинги гъов чиясда абунила аварагасде. Гьеб мехалъ, мун цӀунун гӀарабазде данде жал рагъезе щилаха рагъелел. Цинги жал жидеца мишеналлъун щила гьарилел мун цӀунун, гъозде данде, цинги БетӀергьан Аллагьас дуе гъоб бергьенлъи кьун хадусан, жидее гъоб гъониса цо лъие-лъияб хӀалтӀи щолареб мехалъ. Жидер гьел батан жидер хӀажалъи гьечӀила дур гьеб амруялдела абунила аварагас гъозха. Ай, отказ абунила гъозги, авараг цӀунизеги, гъов щиб гьабизегиха. Гьанже гьаб гьале гьаб къавм, гьале гьаб Бану ГӀамрил абураб къавм, къо-къобе нахъвуссанила хӀежги тӀубан, гъоб хӀежалде вачӀине кӀвечӀев херав чи вукӀанила гъоз рокъов таруха. Гъос цӀеханила цинги щибила ккараб нужер хӀежалдайила, бицанила гьаз. ГьадигӀатна цо пуланав чиги вачӀана жидеде данде, гьесги абулеб букӀана жив авараг вугила, жалги гьес ахӀанила, жив цӀунизе, гьесда цадахъги чӀезе. Гьев нилъецацин нилъерго гьанивеги вачине, жидеда гъор, нилъеда гъорлъ цӀунизеги гьедин абунила гъос жидеде. БичӀчӀинарищхацин гъосда, ай, жидеца къабул гьабичӀила бицинарищ гъос, гъо херав чиясин кӀиябго ккуралъ бетӀер ккунила, жиндирго бетӀерха абунила цинги, я гьаб Бану ГӀамрил гьаб тухумха, къабила, гьеб цӀидасан гьев чиясда хадуб нахърагьизе, нужецаго гьабураб ошибкаха исправить гьабизе рес бугебищила, гьечӀебищила, гьев цӀидасан тӀалабазе рес гьечӀебищила абунила гъос кӀиябго ккуралъ бетӀерги ккунха. Жиндир нафс кодоб бугев Аллагьас хӀагила, ИсмагӀилил тухумалдаса чияс дагӀба баларила киданиги авараглъиялде гьев гьереси бицуневги вукӀаго. Ай, гьев чи авараг вугилаха. Нужеца щайила, гьев хӀакъаб гьес бицунеб жоги хӀакъаб бугила. Нужер гьеб пикру гьечӀолъиялъ, гьевги къабул гьавичӀого гьединага рачӀана нуж гьанирила, абунила гьагъав херав чиясха гъозде. Гьединго цоги батӀа-батӀал гӀемерал рукӀинарищха къабилаби, гӀемерал къабилабазе гьагъадиланго аварагас баккаралъ гьабуна. Къабул гьабе, исламги гьабе жинде кумекги кканха. Цо-цо къабилаз кутакалда цо къабихӀаб хӀалалда авараг нахъ чӀвана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб къабихӀаб хӀалалда авараг нахъ чӀвана Бану ХӀанифатилаги, цинги Сакъифила рукӀиябго тухумалъ. Авараг цинги къабихӀалщинал жоги абулагоха. Нахъ чӀванила гъозухъа. Гъоз цинги гъодинав нахъ чӀвалеца абулеб букӀараб жоги буго, мун дурго къавмалда лъала лъикӀ, дур къавмалъ къабул гьавичӀо мун, нижеца щай мун къабул гьавизе кколев, жал щай дуда божизе кколев. Гьадиланги абун нахъ чӀвалаан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. А цо-цо къавмалъ цӀех-рех гьабун, цинги гьадиланго мун сундалъун вачӀарав, духъ Аллагьасул рахъалъан бачӀараб щиб бугеб, гъосда аятал цӀализарун, гьадиланги абун цо, гъоз гӀадин нахъ чӀвачӀун кутакалда цо берцинаб хӀалалдаха, аварагасе жаваб кьуралги рахъанила гъорасаха. Цо рокъоре жал щвараб мехалъ, жидеца къавмгоги дандги бала, балагьила, данде ккани цинги кинабго жоги тун, дур диналде рачӀиналаги абун, гьагъадилан берцинаб авараг дандчӀваралги рукӀана, ну гӀемерисеца гьагъадилан нахъ чӀванила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулаго, дурго къавмалъ мун къабул гьавичӀо мун, дур къавмалда лъалила мун цогияздаса лъикӀ, жидецаги мун къабул гьаварилаги абунха. Гьедилан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀана, кигӀан гьез нахъ чӀваниги, щияб саналха, щияб санал гьагъав вихьвадун, гьав къабила вахъ вихьвадун, щибаб хӀежалъул сезоналда, гьел ахӀулев, жинцаги абулев, жинца хӀал гьабула гьечӀо цогӀаги чиясда гьаб исламалде вачӀинеха. Разилъарав чи, жинца гьев ахӀула гьелде, разилъун вачӀарав чи исламалде вачӀуна, жинде бокьичӀев чи исламалде вачӀун, жинца гьесда хӀалги гьабуларо. Жинде бокьун буго жив цӀунизе, жинде нужедаса бокьараб буго жив нужеца цӀунизе, гьел жинде рахъ данде бахъараб къавмалдаса, жинца гьав БетӀергьан Аллагьас жинде тӀад къараб, жинхъе вахӀюлъун бачӀараб гьаб рисалат, авараглъи гӀадамазе тӀобитӀизабизеха. Цинги гьедилан ТӀаса инчӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъал исламалде ахӀулеллъун кигӀан гъоз нахъ чӀванигиха. Гьединан гъол ахӀулаго, исламалде гъол ахӀулаго, гъоб ГӀакъабат, Жамратул ГӀакъабат, лъабаб чӀимих гьечӀулеб бакӀал, лъабабилеб чӀимих гьечӀулеб бакӀал, хӀежалде вукӀарав чиясда лъалахо. Гьеб бакӀалъ вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьединанго гӀадамал ахӀулаго, гӀадамал чӀолеб-чӀолеб бакӀалъ хьвадила вукӀарав чиха. Гьенив вукӀанила гьев, дандчӀванила цо къокъагун гьениб, Хазраж тухумалъул, Мадиналдасаха. Хазраж тухумалъул, щайгурелъул гьелги дура Мадиналдаса кӀван гьел гӀарабацаги, гьезги цоги гӀарабаца гӀадилан хӀеж гьабуланха, хӀежалде рачӀунан гьенире. ДандчӀвана гьелгун гьев. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо риваяталда абулаго, анлъав чи вукӀанила гьев дандчӀваравха авараг хазражиялгун. Цоги риваяталда абулаго, микьав чи вукӀанила, Аллагьас жидее лъикӀлъи бокьаравха, гьел чагӀи рукӀанила гьел. Цинги аварагас гъозде абуна: «Нуж щалила, нуж кисайилаха?» Гъоз абуна: «Жал ругила Хазражалъул къокъа, Хазраж тухумалъул къокъа, Мадиналдаса рачӀаравха». Цинги абунила аварагас гъозде: «Нуж гъов жугьутӀалгун, дора Мадиналда ругел Къурайзатилагин, Бану Назирги Бану Къурайзатил абураб кӀиябго жугьутӀазул тухумха, къабила гъобабги, гьелгун гъоб ракълида ругел чагӀищила», – абунила аварагас гъозде. Гъоз рекъел гьаб Мадиналда гъолги рукӀин, гьаз цебе букӀанила гьаз къотӀи гьабун, гьадинаб гъоб жо гьабунха. Цоцазда союз букӀарабха гъоб, цоцазе зарал гьабунгутӀи. Гьез къотӀи букӀана гьабун цоцазе кумек гьабизе, цоги чи тӀаде лъиде гьав, цоцаде тӀаде кӀанцӀани кумекалъеги рачӀине цоцаца цӀунизеха. Ай, цоцазда гъоркь цоцазе зарал гьабичӀого рукӀин. Гьебха аварагас цӀехолеб: «Нуж гьелгун гъоб щиб гьабурал чагӀищила? КъотӀи гьабун рукӀарал чагӀищила?» Гъоде букӀана гъоз къотӀи гьабун, авсазги хазражацаги жугьутӀалгун хавураб цадахъ рукӀине берцинаб. Хадуб уже гъоб авсазулги хазражазулги къуват цӀикӀкӀараб мехалъ жугьутӀазда тӀад, гьаз кверщел босун букӀана гъозда тӀадха. Авсацаги хазражацаги цо Мадиналда гъо жугьутӀазда цо жедеего уже гьазул къуват цӀикӀкӀун хадусан бокьа-бокьараб жо гьабизе кӀолароанилаха. Гъоз абуна, унила жедеца букӀанилеб гьелгун гъо щиб гьабунха, гьелгун къотӀи гьабун. Цинги аварагас абунила: «Нуж гӀодор чӀеларищила, цо жинца нужее цо хабар бицине бугила». Гъоз абунила: «ЧӀелила гӀодор». ЧӀанила авараггун гӀодор, цоги риваяталда буго, гъосул гъол бутӀ рукъалъ ратана гъураха, гъоб бакӀалъ. Цинги чӀанила гӀодор, башвана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъозие баккабащи гьабизе, жуго щивалиги бицине, исламалъул баккабащиги гьабизе. Гъодин бицунаго гъозда бихьанила, аварагас битӀараб бицунарги, гъов витӀарав вукӀиналъул гӀаламатал рихьанила аварагасул гьаздаха. Гъоз цин цоцаде абунила, нужеда лъалилаха, Аллагьас гьакӀи цоцаде абуна аварагасул ахӀулхъацун исламалдеха, гьав чи авараг вукӀин. Гьел жугьутӀаца нилъее хӀинкъи кьолев вукӀарал, дора дол ругел жугьутӀал, дузда аскӀор ругел жугьутӀаца нилъее хӀинкъи кьолев вукӀарав, нилъеда цеве чи ккечӀогун давайила нилъ, гьесда иман лъелила нилъеца. Гьедин абуна цоцадеха аварагас ахӀараб мехалъ. Гъоб нилъеда цебеги бицун букӀана, гъоб жугьутӀаца гьал гунагь ккараб мехалъ, гьал жугьутӀал гьаз къинарураб мехалъха, гъоз абулеб жо букӀана гъозде: «ГӀагарлъун бугила заман авараг витӀизе, авараг вахъине», саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жал гьезда нахъе, жал гьесда нахъе рилълъине руго гьев рещтӀарав аварагасда, жедецаги нуж чӀвазе руго, цебе букӀараб ГӀадги Ирамилаги абураб СалихӀ аварагасулги Гьуд аварагасулги къавм Аллагьас ракьал тӀасаго тӀагӀинабураб гӀадлан, жедеца нужги ракьал тӀаса тӀагӀинабизего гьев аварагасда цадахъ. Гьедилан абунила гъоз, гьев гьагъав нилъее хӀинкъи кьола вукӀарав, гъоз хӀинкъи кьола авараг вукӀила, гьезда цеве нилъеца давайила гьесда иман лъезейилан. Гъодилан гъоз исламалде ахӀараб мехалъ жаваб кьунила гьаз. Гьал Мадиналъул агьлуялъ тасдикъги гьавунила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, исламги босанила гъоз. Гьагъаб бакӀалъ гьал анлъавго чиясдалъун микьавго чиясха босанила ислам. Гъозги абунила асде, аварагасдеха, жедеца жедер къавм танила, ай, Авсги Хазражги тухумха Мадиналда, гьоркьоб гьагъаб кӀиябго тухумалда тушманлъи бугила цебегоялдасаха. Гьанже гьав Авсги Хазражги кӀиябго тухумги кӀиго вацасдасан лъугьараб тухумха. Аусилаги Хазражилаги букӀунго кӀиго вац. Гьазасан лъугьараб кӀиго тухумги гьаб, гьаз бицунаго цин жедеда гьоркьоб кутакаб цо гъуб цоцалъ тушманлъи бугила, жедеда гьоркьоб ккарабха, цӀакъ халалъизеги халалъанила гьеб, цинги цоцалъ рагъалги кканила. Гьедилан гьеб тушманлъи жедеда гьоркьоб бугила уже 100 соналсаги гӀемер. Имам Замахшарияс абулаго, гьагъаб Авсалдаги Хазражалдаги гьоркьоб гьагъаб тушманлъи 120 соналъ букӀанила. Гьале гьаб аварагасде гьаза бицинегӀанха, цебе 120 сон цоцалъ гьагъаб цадахъ цо шагьаралда житарун чагӀиха. БетӀергьан Аллагьас дудалъун гьел данде гьарунила абулаго гьаз цинги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рекъезарун гьелха, вукӀине гьечӀо чи дудаса тӀадегӀанавха. Гьединан абунила гъоз. Цоги риваяталда абулаго, гъозе Аллагьасул Расулила, рагъ букӀана гьазул, БугӀасилаги абу рагъ, гьадинан жедеда гьоркье гӀемераб мехалъ гъоб рагъги ккана. Амма гьеб БугӀасила абураб рагъ гӀадинаб кӀудияб рагъги жедеда гьоркьоб ккечӀо, жедеда гьоркьоб гъоб питна ккарадаса нахъеха, гьеб бакӀа жедер цоцаца гӀемерав чи чӀванила. Цинги дуца гурони, ай, дуца гурони жал дандеги гьаруларила, цере рукӀараб берцинлъиялда жал дуца гурони рачӀинеги рачӀунарила, ай, БетӀергьан Аллагьас рес бугила дудалъун гьеб жедеда гьоркьоб рекъел гьабизеха. Цинги жедеца гьелги ахӀилила дуца жал ахӀараб жоялде, щибилалъараб БетӀергьан Аллагьас кинабго исламалдаги рачӀун дудалъун жал данде гьарунеха. Гьединан абунила гъоз. Гьанже гьале гьаб БугӀасилав гьеб, гьале гьаб рагъ авараг Мадиналде вачӀинеде 5 сон цебеккун ккун буго. Авараг Маккаялда вугеб мехалъ, авараг гьижра гьабун Мадиналде вачӀараб мехалъ 5 сон цебеккун ккун буго гьагъаб рагъ, кутакалда кӀудияб рагъ гьоркьоб гьаздаха. Гъоб ккеялъеги сабаб ккун буго гьазул, мисалалъе, гьаб Авсалъул къабила, гьалгун союзалдаги къабила букӀуна, цогиги къабилаха. Мисалалъе, хазражазул чияс гьаб Авсгун цадахъ союзалдаги чиязул цо киналго чи чӀваниха, гъозул къагӀида букӀун буго, гьаб гьаниса чи, союзниказул чи чӀвани, гьав гьаниса чи чӀвалароха данде гьаз, хазражацаха. Гьединан цинги Сувайд бину Самитил абурав чияс чӀван вуго, Зиядил абурав чиха, гъовго гъожалазул, гьал хазражазул цо союзниказул чи вукӀун вуго. ЧӀван вуго гъозул, хадув, гъодилан гъо къагӀида гъозул чӀвазе бегьуларев вугониги, гьаб хазражазул чиясдаса чияс чӀван вуго гьав Зиядгиха. Гьагъадилан ккун вуго гъозул цоцалъ кутакаб кӀудияб рагъха. Гьанже гьав Сувайдил абурав чиги, ГӀабдулмутӀалиб аварагасул дедушкал вацгӀал вукӀун вуго, ва нилъеца бицун бацӀи ГӀабдулмутӀалиб эбел Мадиналдаса лъайкӀарав. ВацгӀал вукӀун вуго, доб хӀежалъул заманалда дов вачӀараб мехалъ цеве гьалав Сувайдил абурав чиха, авараг данде чӀван вукӀун вуго гьасда. Аварагас гьасеги баккабашиян вукӀун вуго исламалъулха. Цинги дуца гьеб ахӀулеб жоги цӀакъ берцинаб бугила, гьагъадиланги абунги букӀун вуго, цоги риваяталда аварагасда иманги лъун букӀун вуго гьасха. Гьаб бакӀалда цинги гьаниса рокъове щварав чи чӀван вуго хазражаца гьалав чиха. Хадув ва МухӀаддирил абурав чияс чӀван вуго гьавги. Хадув гьасги, гьав МухӀаддирицаги хадув ислам босун буго. Гьав Сувайдил васасгиха босун буго ислам, амма хадув уже, хадувги лъун жиндирго эмен чӀварав гьалав МухӀаддирил абурав чиги гьас цӀидасан гьасул васасги данде чӀван вуго. Ва гьединан гьеб сабаблъун цинги гӀемерав чи хун вуго гьеб бакӀалъе БугӀасил абулеб гъазават, гьеб буго авараг гьез бицунебха. Цинги дудаса кӀудияв чи вукӀинарила, жал цойде рачӀинарила абун буго аварагас гъосха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хадубги цоги риваяталда абун буго, гъоз иман лъураб мехалъ, гъов авараг гъоз тасдикъги гьавураб мехалъ, гъоз абунила гъосде, ай, мун гьедилан дурго хӀалалда гьедилан гьанив Маккаялдаха, гьеб гьедилан гӀадамал исламалде ахӀулев вукӀайила, жедеца дуе гъов щиб гьабилила, нахъе жедего къавмалъухъеги рачӀун, добаги жедеца дур ахӀвал-хӀалги бицинила, добаги жедеца дагӀватги гьабилила. Дуеги къотӀи жедеца кьолебгила, хадусеб соналъ гьедиланго гьаниб, гьалаб нилъ дандчӀварабго бакӀалъ ГӀакъабаталда аскӀоб, цоги гӀадамалги рачун жал гьанире рачӀинила. Авараг гьесда гьелда разилъана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьедилан анила хав. Анила, Хадусеб сон бугеб мехалъ рачӀанила уже Авсалъулги Хазражалъулги гӀадамал. Гьеб цохӀо дол гъужалазул гӀадамал, Хазражалъул чагӀи рукӀанал анлъго или микьалгоха. Гъоз гъоба дореги ун гъоб дагӀватги гьабун, хадусеб соналъ гъоз къотӀи гьабухъе, уже Авсалъулги Хазражалъулги гӀадамал рачӀана, 12 чи вукӀана бихьинчиха. 10-яв Хазражазул вукӀанила, кӀигояв Авсадаса вукӀанила. Абулаго, рачӀанила гьенире. Гьединанго гъобго ГӀакъабат, жидеца абураб бакӀалъ, тӀоцебесеб дандчӀварабго бакӀалъ авараггун дандчӀванила гьел, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламгун, гьединанго къотӀи гьабунила аварагасги, аварагас гъозухъа босанила къотӀи, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, къотӀиги букӀана, гъоб аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьав гӀарабазего гьабураб къотӀи халус абулаб кӀараб аварагги цӀунизе тушбабадаса, жедеца гъоз, нужеца нужерго руччаби, нужеца лъимал цӀунулев гӀадилан живги цӀунизе, гьединанго цадахъ жинда рачӀарал, гьижра гьабун рачӀарал чагӀиги цӀунизе, ай нужедаго гъорлъ, нужедаго аскӀове живги вачине, цинги нужерго чи гӀадилан жив цӀунизеха. Цебе нужер букӀараб къабихӀабщинаб гӀамал, ясал чӀаго рукъи гӀадал, цоги-цогел къабихӀалщинал гьел гӀамалалги тезе, гьеле гьебго гьеб хъанчиялъе гьабиги кинабго жоги тезе, гьединанги гьабун къотӀи босана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъозухъаха. Гьединан гьел уже нахъе инаго, гьел къотӀиги къабул гьабун, нахъе инаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъов Ибну Умму Мактум, ГӀабдуллагь ибну Умму Мактумги МусгӀаб бин ГӀумайрги, радияллагьу тагӀала гӀангьума, гьалав кӀиявго ритӀана гьазда цадахъ Мадиналде. Гьалаб къокъалда цадахъ уже гъозде Къуръанги малъизе, гъоз гъоба гьединанго дагӀватги гьабизеха. Имам ШагӀабияс абулаго, аварагас, авараглъи довги мехацаха, авараглъи кьураса накъулъизан 13 гъазават гьабунила. Гьеб кинабниги гъазаватада гьев ГӀабдуллагь ибн Умму Мактум Мадиналда имамлъунги тун анила къватӀивавха. Ай, гьалав ГӀабдуллагь ибн Умму Мактум аварагун гъазаватада гӀахьаллъичӀила, гьаб бакӀалъа кидаго гъо Мадиналда имамлъи гьабизе толанил гьавха. Гьавгун нилъеца цебе бицаб цо Аллагьас аварагасде цо замечание гӀадилан гьабун, гьасул хӀакъалъулъ бачӀараб ккун аят. Аварагасдаса цо Къурайшияз дагӀват гьабун цо сармаца гьавха. Гьелев МусгӀаб бин ГӀумарги кӀиявго ритӀана цадахъ, ва исламалъе Къуръан малъизе, гьединанго кинабниги жо малъизеха, гъозде фикъи малъизеги, дин гъозде малъизеги, цоги хутӀарал исламалде ахӀизеги. Гьебги гӀемерисеб риваяталда гьадин буго, кӀиявго цадахъ ритӀанила. ГӀабдуллагь ибн Умму Мактумги МусгӀаб бин ГӀумарги ха. Цоги риваяталда абулаго, цохӀо жуго МусгӀаб бин ГӀумар ритӀанила абурабги буго. Гъов МусгӀаб бин ГӀумар уже гьал гъуре гъолгун цадахъ Мадиналде рачӀараб мехалъ, Абу Умамат АсгӀад бин Зарарат, радияллагьу тагӀала гӀангьу, ансарияв, Мадиналъа ансариявха, гьесул рокъов чӀанила гьав. Цадахъ вукӀарав ГӀабдуллагь ибн Умму Мактумги, цинги гъоб Къубаалде, гьединанго Къубаалда рукӀун руго, Къуба гъоб Мадиналда аскӀобги росу, гъоб росуха, гъоре ритӀарал, гъове ритӀаравги вукӀунгоха, гъол гурел, гъол цадахъ рукӀарал гьал мугьажируна гьижра гьабурал гьал гурел, именно гьав цохӀо гьав АсгӀад бин Зараратилан чӀун вуго. Цинги Салимги вукӀунго, Абу ХӀузайфатилав асхӀабас, гъоб тархъарав гъущуха, лагълъиялъа тархъарав асхӀаб, гьавги вукӀунго, гьав уже Къуба илара гьадаб росулъ, Мадиналда аскӀобги гьадаба, дора ругезе имамлъи гьабизе дова чӀун вукӀунго, авараг вачӀине цевеха, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламха. А МусгӀаб бин ГӀумар уже Мадиналда авсазеги хазражазеги имамлъи гьабула. Всё равно гъозул кӀиязулго рахъалъан гъоб ислам босаниги, жиги гъозулъ гъоб дагӀба бугелъул, цоцаз, авсазе бокьичӀогон, цинги хазражазул чи имам вукӀине, ва цинги хазражазе авсазулгиха. Гьел цинги гьав МусгӀаб бин ГӀумар вукӀана гьазие имамлъи гьабула гьанивха. Гьеб бакӀалъ тӀоцебе исламалда жаниб рузманги банила гьаниб. Гьав 40 чиги вукӀанила гьеб бакӀалъ жиги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Мадиналде вачӀинелдеха. Банила, ошиб, гьаб данде гӀадамалги гьаруха ислам гъоб рузман. Гьанчи жиги гъоб рузманалъул хӀакъалъулъ аят рещтӀинедегоцинха. Щайгурелъул рузманалъул хӀакъалъулъ аят Мадиналда рещтӀанила. Аятха. Ну, цоги гӀалимзабаца абулаго, Маккаялдаго рузман тӀад гьабунила, амма доба базе рес ккечӀила. Добаго